Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli re. Yar baade Meyu website hoódde uggwá mediattú ekkán hóbor publish goijjé, zendán mui icára diyum yiána. Te eçé lekí de leká mozin buzá zadde, military zalem hókumote de asé, Rohingya ókkol ende de fara fara de asé, dóri dóri tará military golaire de asé, accíl de Rohingya ground or bútore iíno mari félaiye, Maungdaw Butidong, Tasidong, Arkanor maze. Ar hodún Rohingya 2016-17 or maze dóri dóri loi zaiyóre lamba ziyól maijjé de. Insingor bor ziyól hánar maze mela maijjé de. Héçe ziyól hánar bútottu de, e ziyólor, e Rohingyar fuaindóre de asé basitó no der. Héttu nela nela ere de asé, military Cedang di feçaibálla buli, Cedang mali larait di feçaibálla buli, tará mocora ókkol gorér en hoódde. Hotá buijjó niya? Tóile website, Meyu website ottu ki lekí abar fúno mor báiyain. Headline maze leké de, zalem military adde fulice Rohingyar fuain zin Insingor bor ziyól hánar maze lamba ziyól foijjil de, Insingor, Rengunor Insingor bor ziyól hánattú 930 zon Rohingyare Insingor bor ziyól hánattú de asé ítara matai loi zaiyóre Cedang mani military larai maze di feçadde, operation ot di feçadde. Buijjó né? Cedang ot di feçaibálla buli tará sizing ókkol gorér, mocora ókkol gorér. E Rohingya fuain inore ziyólottú nelai, en hoóire lekí de. Yar nicettu leké de February 16 tarík, aijjar tarík. Nicettu leké de February 16 tarík, beinna 4 bazé de tokriban hé tunor maze ziyól hánattú eri di féledde Rohingyar nojuwan, maiyafuain, morotfuain bekkúne 930 zon Rohingyare Insingor ziyól hánattú military adde fulice bule ítarare nelaiyóre garik goríyore, mane ziyól hánar garik goríyore asé ítarare matai niye goi. Héen hoi lekí. Yar nicettu leké de February 15 tarík din óile, goto hailla 15 tarík giyói de, hailla 15 tarík din eriya, goto hailla cónibar din. Nicettu leké de aró February 15 taríkor din ofis bon accíl de din. Cónibare ofis bon táke. Cónibare ofis bon accíl de hídin Lawaka hoódde immigration or de asé zimmadar ókkol 50 zon, 50 zonottún aró beci. Ítara eçe mani ziyól hánat zaiyóre Rohingyar fuain 930 zonor de asé kaád ókkol diya dóijje. Ítarare kaád ókkol diyé bule. Buijjó niya? Te zarattú no accíl ítarare yó de asé dibolla buli kucíc ókkol gorér en hoiyóre PPNM hoódde, íbattú leikké de yíanor zoriya zana giyé yían hoór. Yar nicettu leké de Insingor bor ziyól hánattú zin Rohingyar fuain ókkol mani ziyól foijjil, lamba ziyól foijjil de ítara 930 zon, ítarare Insingor ziyól hánattú, Rohingya bana sirif Insingor ziyól hánattú no. Saiyó ya. Insingor ziyól hánattú zin 930 zon Rohingyar fuain de asé nelai nigiyói hoór. Héçe bana bekkín honó Insing ziyól hánat no. Oinno oinno ziyól hánar maze yó mela maijjil de. Iín bekkúnore aníyore bule e Insingor bor ziyól hánar maze zoma gorí raikké yar age. Hotá buzón né? Ó thaim uba loiyó, 15 tarík February goto hailla, ítara zin oinno oinno ziyól hánattú de aníyore Insingor bor ziyól hánar maze thala raikké, héntu 930 zon Rohingyare de asé, e ziyól hánattú nelaiyóre, ítarare de asé, ítara Cedang ot di feçaibálla buli military ye, mani larai maze di feçaibálla buli endilla hoódde eriya. Military ye de asé, sizing ókkol gorér, mocora ókkol gorér, en hoór. Yar baade, hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé. Midiyar torfóttu hoódde zeddúr foijjonto sobut ókkol faa giyé, hoódde ítara Rohingya ókkol, Rohingya ókkolore yar age ziín hoóde, ziyól háitte ói giyói goi. Midiyattú hoóde hondilla, hoóde ze hísabe hóbor faa giyé, E Rohingya ókkol ziyól hána maze ziyól itarar mani thaim fura giyé goi, hókum fura giyé goi. Héndilla ziyól hána maze fori táikke de 1 bosórottún beci óiye. Taráttu ziyól háitte ói giyé, tarár hókum fura ói giyé goi, Rohingyar fuain inor. Toi héndilla fuain inor asé ziyólor maze honókkan kessú sára dúra félai raikké de, 1 bosórottún aró beci ói giyé de hoódde, héndilla yó zana giyé. Hotá buijjó né? Héndilla fuain uddúa, yían neelai loi aiyér, ó Círangot di feçaibólla hoódde. Tóile aró lekédde hondilla, Rohingyar fuain híinoré de asé, Círangot di feçaibólla bóliyoré, ítara militari hókumote de asé, ítara mocora ókkol gorér, en hoiyóre, PPNM hoódde, hóbor íbattú leikké de yían, yíanor zoriya zana giyé en hoór. Tóile aró lekédde hondilla, muúmikká ítara aró hondilla hondilla goré, iínoró añáráttu báfon bicí zorurot buli hoóiyoró nizottú úciyari sañte leikké en hoódde. Úciyari hísabe leikké en hoódde. Mani muúmikká aró militari hondilla hondilla goré, iín añáráttu sóngori tón zorurot en hoóiyoré leikké deriya. Tóile mot hotá óilde mor báiyain, Ensingor boziyól hánattu 936 zon Rohingya, maiyafuain edde morotfuain. Bana sirif Ensingor ziyól hánattu no, oinno oinno zagar maze, oinno oinno ziyól hána mela maijjil de, héttu uddá Rohingyar fuain ókkol aní Ensingor boziyól hánar maze zoma gorí raikké, yar age buzá zadde. Tóile héttu e thaim goto hailla 15 tarik Februarir 2025 din, Lawoka aiyóre ítarare kaátta diyóre de asé, ziyól hánattú ziyólor garí gorí ítarare mata nigiyé goi. Ziyólor garí gorí mata nizaiyóre ítarare eri no de. Ó militariye Círan hoódde larait di feçaibólla buli ítara de asé militariye mocora ókkol gorér. Buzón né? Toi eçé ziyól hánattú niyé de eçé de asé, yar age thaim fura giyé goi ítarattu, héndilla fuain ó, Rohingyar fuain ó asé. Ziyól háitte ói giyé goi, ziyól ma fori táikke ende ítara sói asé, tiya nai, mamala goróiya nai. Endilla bosórottún aró beci ói giyé de endilla fuain ó, ér bútore asé en hoódde. Tóile mor báiyain, e militari zalem hókumot iíne, Mount Abu Sitongor maze óite loiya fura Arkanor maze zedún Rohingya de asé tákil goiyó gorónor bútore, ítarare de fura félaiye. Militari golaiyóre kessú Mog bagi golaiyóre de asé, muúntu Mog bagi yó tarare muúntu de, militari yó tarare muúntu de, moreddin Rohingya, gali oddin Rohingya. Hotá buzón niya? Iín de fura giyé goi ehón. Tokriban Rohingya iín fura giyé goi. Te yá ziyól hánor bútottu de neelaile zere militariye, militari goladde en hoódde. Larait di feçaibólla buli tará mocora ókkol gorér en hoódde. 936 zon óile 1000 hoó na. Héçe maiyafuain ó asé en hoór. Tóile ó Rohingya ókkol ebar buzó. Ziyól hánar bútore asé de Rohingya iín uddú basito no dibo militari zalem iíne. Círan mani operation, militari larait operation mani di feçaibólla. Hotá buzón niya? Ítara training hoçé, ítara de asé ki hoitam? Ítara de mana tu mari félaibolla buli di feçar den dilor. Te eçé hóbor maze lekí de leká mozin buzá zadde, militariye uggúa noiya gorí plan loiye, take Rohingya ziyól hánar bútore asé de ítara uddú basi no fare. Iín uddú hótom ói zagói. Endilla hóbor deri. Bára Allah hefazot gorouk mor báiyain. Allah hefazot gorouk, añára ar ki gorí faijjum? Añára beci dhoóñr bodnosib, Rohingya, fura Rohingya koum, endilla bodnosib de, genocide hái baade uddú ar Rohingyar hók foón, Rohingyar hók foón, Rohingya azadi lot foón beci muckil asé bazi ókkol. Tar baade yó Allar rahmot to háli no óiyo, en hoiyum. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre báiyain, e to añárare Allah ye forosot diyé de, wokto diyé de, sunari wokto ibáre Allar de asé niyamot buli buzi, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli, nizor Rohingya koumor mumikká fisher azadilla buli kucíc goró bazi ókkol. Allah yián maze incállah biiznillah Rohingyare kamiyab goráibo. Yiánor uore ekin biccác gorí, Allar uore ekin gorí. Báiyain, Rohingyar maiyafuain, morotfuain, nizor hókolla buli moidanor maze lamo, en hoiyum. Baki yiánor maze incállah biiznillah Allah yiánore kamiyab goráibo. Dilor maze yián rakí, Allahu Akbar hoi, moidanot lama sára, ó Rohingya hók lot no faiba, azadi lot no faiba. Dehór, Rohingyar de asé murubbiyana goródde, ítarar hórkot hondilla dehór, buzí faror. Rohingyar arbar gulamit foóñsai dibolla, 60-70 bosór fán Borma militari hókumotor gulam banai accílam, gulami zindigi goijjí. Yá muúmikká Mog bagi ókkolor kiyamot foijjonto duniyai Allah zoto bosór raké, oto bosór foijjonto e Mog ókkolor gulam banaiyóre añáráre di feçaibólla buli saádde Rohingyar murubbi ókkol, yián kiliyar bazi ókkol. Te baki Rohingya ókkol añára át thaim bon goríyore mara boito ne no, át dukót di boi sai táile sak gorí mari félaibo. Tar bála añáráttu át thaim lori laraiyóre moron, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, Áttein lari moron añárálla bóli ehón foroz óiye báizi ókkol. Allah bekkúnoré buzíyoré hókkor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.